Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwavũthĩĩsye minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma ũseseĩ vandũ va kũminana na mbũlĩli. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Teresa kũya Imenti nĩ kaũntĩnĩ ya Meru, Gachagua nĩwaweta atandĩthya ma nza mayĩ na ũseseĩ wa kũtwaĩsya ũtandĩthya. Gachagua ĩngĩ nĩwaumanĩe ũneeni wa minista wa ũiiti Aden Duale kwa kumya ndeto sya kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Kĩmani. Susan Kavili na maũvoo asu. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwamũkosoa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwa kũtwaĩsya siasa vandũ va kũthĩnĩkĩa mbũlĩli. Aiweta ũvungũlu wa mũuo ta wĩkinyĩĩe mũno vaa nthĩ ya Kenya. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? Alikuwa anaongea tu once. Na akiongea, inafanyika. General Nkaissery haongei. Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. Ona ũu wĩ o vo, ndongoi ĩĩ ya DCP nĩyaendeea kũmũtũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa kũtũmĩa kĩthyomo kĩte kyaĩlu kwa andũ ma Mount Kenya, aithingĩlĩĩla kana wendi woo nĩ kwĩthĩwa na ngwatano. Si ametuita mafisi? Basi, mafisi mkuwe tayari. Na mng'oe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us. Aineenea kanisanĩ wa Saint Teresa Catholic kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwamweta President William Ruto ta mũsumbĩ wĩthĩĩtwe ayosa ĩvaki kũtwaĩĩsya mĩlati na mbee, vala wasya Mũsumbĩ Ruto anendaa silingi bilioni 3 kwĩtĩkĩlya kũendeea kũthũkũma kwa vandũ va kũvundĩsya ita sya Uingereza kana Batuk. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki pale, iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit. Inaitwa Batuk. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defence and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, "For us to renew the contract, we want 3 billion shillings." Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism. Ĩtina wa ũthaithi, mũtongoi ũũ nĩwaendeea na kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o sya Meru. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.